Akibat curah hujan yang deras, membuat air Sungai meluap hingga memasuki pemukiman warga dan area persawahan. Salah satu titiknya di Pekon Sidoarjo, Kecamatan Pringsewu, dan Bulokkarto, Kecamatan Gadingrejo, Kabupaten Pringsewu, Senin 20 Januari 2025. Air Sungai meluap masuk ke dalam rumah warga yang berdekatan dengan sungai tersebut. Sementara itu di wilayah Pekon Sidoarjo, Kecamatan Pringsewu, hamparan sawah yang sudah ditanami padi juga terendam oleh air. Akses jalan yang mengarah ke perkantoran Pemkab Pringsewu juga tergenang. Luapan air sungai yang menggenangi jalan tersebut tentunya sedikit menghambat aktivitas warga. Terlihat antrian kendaraan roda 4 dan roda 2. Hikmah Instruksi Pringsewu.